Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óiye de dusra part. 20 tarík, 9 mac, 2020. Tóile 45 motto UN or mitin or mazé hódde Ruáingaré ijjotor sáñte gosílo. Endila bicí hoiyé de, bicí óiye de, bicí goijjé de, bicí buzáiye de, októ asé. Hoiyé de, leká zuká asé. Tará kiccú goijjé de asé Ruáingalla? Kiccú goijjé de asé? Hoiyé de. 1 mac furailé, 2 mac furailé, 6 mac furailé, bosór furailé, Astiringan zakkán nelai, hóde Ruáingaré gosílo. En hóde. Hákikotor mazé zaiyóre goijjé de, goríbo de, uggúa manúic héndila asé né? Gorér né? Bicí hom, bicí hom áñçe. Lekin añára koum bicí tez. Ruáinga koum duniyair mazé sobse to oinno koumottú baró tez. Macállah. Oinno koumottú baró tez. Tez noóito buliyóre añára aijja raite raite zañá gorí fari faijjí, beinna azi ki goi endila noóitam. Tez de tálla. Añára buzdil no. Faille faillam, no faille cúri giyé. Tóile honódin kessú goijjé de héndila, nizor bútore kessú nize baze, UN or zoriya tará bizines wagaira kessú zinda asé, dhong gorí faijjé, bonton gorí faijjé, héndila iín. Durór darottí, alal háwa duré dare, sóñi tóñi de de acá zaba goré de, híin kessú ham óiye, no de no, híin óiye kessú. Ar héçe UN hódde zaga yíanor mazé, bout dec, korib 140 50 dec, miyaiya de tálla, kotá de tálla, héçe de asé resolution añárálla buliyóre, leká zuká ókkol óiye. Ene, lekin leká zuká, bizines bon gorá, solafira bon gorá, híin óiye de. Action baki táigiyói. Ki táigiyói? Action baki táigiyói. Bormar sorkare, Bormar militariye, parte, decótte bekkín gorí farer. No farer de ki asé? Bekkín gorí farer. Gorí no faittó na. Iín bon gorónor zoriya gorí no faittó na. Farer. Bon endila no bon. Mani ki, duniyar uottí bon goijjé de, maincé deké de, kintu bon goijjé de, surguri surguri goró. Surguri surguri beggún gorór odot. Ziyántu nuisó, yíantu sori zar. Surguri surguri beggún goró, solibálla chance asé, suzuk asé. Ekkuare bon no. Tui etolla, añára bicí tez. Añára faile ekkuare bon gorí doinna. Ruáinga bicí tez. Ekkuare bon gorí doinna. Bon gorí diyum, incállah. Baki Kofi Annan commissioner, appoye Kofi Annan de asé morigiyói. Bicí bout ham goijjé, lekin Ruáinga gan no goré. Íbaye bicí kissú leikké, híbar file wagarar mazé Ruáinga buli hoiyóre gan atthi fru no goré. Kiyólla no goré? Ruáinga yián zar nam te loi fare de. Híbaye atthi fru gorí di no fare. Híbaye atthi fru gorí, mani ki mozbut gorí híbaye di no fare. Añárar nam añárattú mozbut gorí añára loi fariyum de. Híbate duní kulti milai diya. Milai dibar anta zin asé híin leikké duwa hotá. Lekin híbaye Ruáinga buli hoiyóre cobdo no leké. Bicí tuaiyé zaga ba zaga Ruáinga cobdo híbar accár bútore nai. Lekin híyan añárar bútore asé de. Añára yían hámaka, añárar gan añára nam dibar, duniyair mazé ekkán nezam asé de mozin. Kanun mozin añárar nam añára di fariyum. Aijjar noiya nam no, añárar bicí derir zobana, purbo appu appi óite, dada dadi óite diya idde asé de nam yían añárar. Añára mail óidde no. Yíanoré fottí zonottú careful. To Kofi Annan commissionor hotábattarare, ítarar de asé, zin accá ókkol asé, híinoré laina goró. 87 tam foijjonto de asé tará fac goijjé en hoór. Kofi Annan komisonor en hoór. Korib 90 an foijjonto fac goijjé Kofi Annan komisonor, ziín leikké híin. Aijjó duniyai hoddúrot Kofi Annan komisonor gín fac goró, duniyai aijjó eddúrot. Aijjó duniyai hoddúrot UN ottí Ruáingaré lak hengoró, aijjó eddúrot. Hoddúrot no foóñse, Ruáingaré no loódde, no goródde óile ki goríbi de? Dibi ne no dibi, aijjó eddúrot no foóñse. Héddúrot mazé añáttu foóñsibálla ezazot asé de. Duniya olaye foóñsite beci ed asé, beci kucícot, beci, beci don sombotti zorurot. Beca kessú zorurot. Duniya olaye risk yián loite. Lekin híyan bana rait añáttu asé de beci issá. Añáttu kessú zorurot no, Allar zorurot. Tóile yar baade ki hoódde? Gudam fara. Boicók Meraijja hoódde íte usong goijjé de 2018, 19, 20, 2-3 bosór zargói de eçé bútore Cóab fara, Monglu fara, Gudam fara hoódde eçé bútore iín de asé militariye sáik goríyoré manúic dóijje en hoór, sáik aijjó gorér en hoór, lekin hítara ki no goré, baáre sáik gorat goijjé en hoór, no goré yó no hoór, ítara de asé, dahá za fán gorí no goré. Duniyaire no dahá, tarár bútore bútore goijjé de. Mani ki tará yián supaiyé de. Tarár bútore gorón mani tará supon. Mamala yiánoré simai felon, luwaiyé de ítara. Yián ói de étalla tará loi goijjé de, noóile duniya olaré gorát dito. Duniya olaye cek bek goríle tará hoi faitto. Duniya olaré cek goittó no de. Salaki eriya. Dui fute hoijja bazaiyé, uggúa maincór fua, uggúa góror fua. Foriyar fuaye bicí duk faiyé, añár fuaye maijjé diya tar fuaré. Bicí duk faiyé diya añí hoói fari. Añí zaiyóre ki goillám, añár fuaré tháic thúic dúa tába súar di, tuáñr fuabaré loi zaiyóre dui tin thiyar parasitamol marasitamol kini dilam. Keén asé tasé ekka zaiyóre sailam, lekin mor fuaye tuáñr fuaré mari hoilla báñgi diyé ya. Mui keén goijjóm de, in lifi diyóm de. Honó sorkari edarat zaiyóre bisar no degó fán. Insaniyot dahái di. Lifi di di. Kiyá sorkari honó edarat zaiyóre zodi honó gathir mate zaiyóre zodi de, dahá, kintu segot aile añí hosúr diyan sabut ói zaibói. Nuksanit fori zaiyum. Iyaiyo, militeri hosúr bonde yián sabut ói zaibói de, hítarar gín hítara tuai tai, attú atta ziín asé, háñzai felaibálla buli óre kucíc gorí, tarár bonnai neilibó diyan hoói fari, mamala tará rator mazé raikké diya. Mamalaré tará rator mazé rai diye. Híyar baade zaiyóre tará rator raikké de hono hoór, hé tiniya mamalaré rator duniyair muúntu aitó no de, ehón duwa militeri e bagiré eçé fana loiyé de en hoór, lekin tará baijjai dóijje de fán, endila age añára dóri ainní de endila fán, lekin tará ki hoór, hóde itará añárar eçé ki loiyé de, fana loiyé de. E bagiré eçé. Bout loiyé, kissú firai diyé, ar kissú asé, kissú mari loiyé, kissú roiyé, kintu duizon duniya olar átot foóñs óiye en hoór. Dhoóñr dhoóñr media ola ókkole hóbor nelaiyé. Hóbor zettór nelaiyé mottor Bormaye baiddegoto aró hodún saf goríbolla militeri nelai diyé. Óde óde honnúa Bocók Meraijja hoódde hítare zimmadari di Tom Bazaror ziín Ruáingga thaimodhoré bazáil de asé mamala. Tom Bazaror mazé ek gañtor mazé 30 zon, 40 zon diyóre gañijjé de, 30 zon diyóre gañijjé de, aró ho gañt asé hono óibo. Híinor ziín niki Hindu ókkole Ruáingga thaimodhoré maijjé buli hoiyóre de asé awaz dil beca beci. Héinla Mok ókkole awaz diyé, héndilla Hindu ókkole beca beci awaz diyé, hañda haçi duñra duñri goijjíl. Tarár fuain sáin hoçé Malaysia, oinno oinno decót, ítara eçé aiyóre lamba goríyoré hañda cúru goijjé, tuáñra hañdo. Ó bazi, ezzon goijjá fori zargói, ezzon uni zargói, ezzon uni zargói. Lekin manúic ín musolman de yián, zará maijjé tará sabut der. Zará maijjé, hítara sabut der. Hóde manúic híin de musolman. Híin de hono Hindu no. Ítara de Bormaye hoódde Ruáingga thaimodhoré maijjé de Hindu buli hoiyóre, de asé Ruáingga thaimodhoré Accempa buli hoicce yián goijjé de. Tóile Híin musolmanoré maijjé dé Bormáye en hoóiyoré zimmadari. Añára maijjé dé, añáráre de asé maincé, añárár uottí asé dé ítara. Bocók tentong hoódde, hítara de asé añáráre order diyé, añáráttu mara foijjé, maijjé dé añára maijjé dé. En hoóiyoré Awang Keng. Tará uggúa mane nize kobul gorér. Tóile héen ottór mazé kissú Ruáingga dhemodollá opozit accíl, ítara yó híinla hotábattára ókkol neelair, ítara maijjé dé, ítara dóijje dé, híinla híinla hotá ókkol hoóilde asé, lekin ítara zodi sobut dedde óile añára maijjé dé, etókkonot yiántu ezzon, uántu ezzon, yiántu fañs gór, yiántu sair gór, ítara meçi kuijjé, gañt kuijjé, ítarare guli maijjé, ítara gañtot meçi zafai diyé, híin zodi sobut odde óile ítara odde misá ói zargói. Ruáingga dhemodoré zará bazaiyé, tará odde misá ói zargói. Kiyá, iín Bormáttu fúniyoré baza duwa. Bormá sorkare zeén hoór, héen hoitó saá de. Ar kiccú adoti goríyoré hoitó saá. Toi golot noó de en honó insán nái. Golot ó insánottí. Ítara yó honó firissá noó. Taráttu yó golot óibo. Honókkanti nekkanti, cóñçottú cóñço golot ókkol Ruáingga dhemodottí asé, firissá noó. Tóile mogor cis yián zodi zettót militariye sabut der, añára maijjé dé en hoói, tará noó de yián otometikli neli zargói. Ruáingga dhemodo kuni noó de yián otometikli neli zargói. Militariye zodi cis yián sabut dedde óile, Tom bazaror mazé Hindu maijjé buli hoóiyoré, lekin iín musolman maijjé buli hoóiyoré militari sabut dedde óile, Aung San Suu Kyi ni, de asé ICJ mazé zaiyóre misá hotá hoiyé dé. Oinno oinno edarar mazé hát uson, mát uson, UN ot zai misá hotá hoiyé dé. Iín bekkún misá buliyóre sobut ói zaibói. Ítara zodi goba sokki dedde óile, héçe bútore Ruáingga dhemodoré bazailde ítara oddo. Tóile cis yiánor zoriya, cis yiánor zoriya Bormáye aró tinnán de asé giya kúille. Bormáye aró tiyan tinnán, Mongdulla de Bosidong Tom bazarolla, ziín niki Gudamfara saiksiri goijjé, hítarare ítara iyaíno mamala hawal gorí diyé. Hawal gorí diyóre, duniyalaye hoitó saádde ki 45 right olaye hoódde, iíno saik gorí óre no deháibo. Honnót mazé maijjé moijjé, honnót garaiyé, híin aṭu aṭu zaibou de, iíno no deháibo. Duniyalaye en hoór. Lekin iín sobut iín foonor zoriya añárálla beci behétor, de asé point. Allaye zará duniyaittú giyói, añárár mak baribó uor mikká, añárállai, añárár koumollai, decóitta faraillallai beci faida óibo. Toi baki zará duniyaittú giyói tarállai dua goró, zará duniyait asé tará iman loiyóre zaibolla kucíc goró. Allaye bekkúnor duaré kobul gorók, zará sóiyi solibólla kucíc gorér taráre sóiyi solabók, bekkúnore duniya biyas mani gozobottí azabottí Allaye rahámot gorók. Amin. Nizor decót talac goró, foriyar dec sáro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.